Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Tinebgit-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is. Xalti Newwara n At Uberqay, d yiwet n tmedyazt, tettawi-d isefra s wazal-nsen, am akken daɣen tettcewwiq. Azul fell-am a xalti Newwara, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-inu. Azul, tanemmirt a Massa Musawi, ṣaḥit f leɛraḍa-agi. Tanemmirt. Nɛam, kemmi Musawi, am wawal icbeḥ. Yeffeɣ akk ar leǧnas, aɣrib ad ifreḥ. Beɛden fell-aneɣ, tasa-nneɣ tejreḥ. Win i kem-yesɛan a lxir d rrbeḥ. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi. Ṣaḥit. Ncallah ad neɛǧeb akk i wigad i ɣ-d-yettḥessisen. Azul akk fell-asen, ama di lɣerba, ama di tmurt. Wagi xedmeɣ-t-id ɣef Meɛṭub Lwennas. Aṭas ay asmi t-xedmeɣ, mačči tura. Mi ass-agi yefka-d lḥal taswiɛt-agi i d-nini. Nniɣ-as Meɛṭub d argaz bu tissas, ɣlayet lqima-s, yeǧǧa-d ayen ur nkeffu. I tmaziɣt ihegga lsas, lmut ihma fell-as, ur yettruẓ ur ikennu. Asmi t-xedɛen At Menqas, tismin d nnḥas, ɣef ccnawi d usefru. I yettɣaḍen d weltma-s, d awḥid ur numi teḥku. D yemma-s tejreḥ tasa-s, tiyita-s ur tḥellu. Yeǧǧa-d axxam d aterras, ur yesɛi tarwa-s, win yesɛan tasa ad iru. Ḥeznen Leqbayel fell-as, leḥbab-is leǧnas, Lwennas ur ten-tettu, d izem-nsen ur ten-tettu. Tettɣaḍ Nadiya tɛekkes-as, lɛezza-s tettwakkes-as, aṭṭan-is ur yesɛi ddwa, yeǧǧa-tt Meɛṭub Lwennas, d izem bu tissas, ur d-ilul ur d-ittlalu. Am yeɛfu Rebbi a xalti Newwara, yeɛfu i lwaldin-im. D asefru s wazal-is, d tajmilt i yizem n Ǧerǧer, Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Nessawaḍ ṛṛeḥma i Lwennas Meɛtub akked yemma-s tkemmel Nna Ɛelǧiya ussan-agi iɛeddan, nessawaḍ-as ṛṛeḥma syagi. Anwa nniḍen, a xalti Newwara, iɣef ara d-tawiḍ? Lmulud Mɛemmri, axaṭer sin-agi d nutni d lsas n teqbaylit, Dda Lmulud d tigejdit daɣen n teqbaylit. Dda Lmulud d tigejdit, netta i yeldin tawwurt, netta i Dda Lmulud Mɛemmri d aggur deg igenni, yefka i tmaziɣt afud. Amzal am yiḍ d tikli, adrar ssḥari, yezdi tutlayt n lejdud. S lefhama d tmussni, iḥureb ɣef tlelli, i tsusmi yerẓa leqyud. D ayen d-iǧǧi nettwali, ɣas gar-aneɣ ur yelli. Yeqqim yisem-is deg umezruy, Dda Lmulud amergelli, iḥemmel nnif s tdukli, d izem ur yettagad ṛṛɛud. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi a xalti Newwara, akka d izmawen n Ǧerǧer, Dda Lmulud At Mɛemmer akked Meɛtub Lwennas, ayen xedmen i tmaziɣt, ahat alkan nettmeslay kan fell-asen, ur sen-nettarra ara tajmilt-nsen. D irgazen at wawal, d irgazen at teqbaylit, d irgazen n yergazen akken qqaren. Ur ẓriɣ ara xalti Newwara ma yella d acu i d-teswejdeḍ daɣen ass-agi, mi qrib akka d aseggas-agi amaynut n Yimaziɣen umi neqqar Yennayer, neɣ ma yella d acu i d-teswejdeḍ ass-agi ɣef annect-agi? Ad xedmeɣ-d yiwen usefru ɣef Yennayer n zik d win tura. Axaṭer mačči kif kif, ibeddel, mačči d cwiṭ i ibeddel, ibeddel s waṭas. Amek ibeddel? Ibeddel deg lmakla neɣ deg Ibeddel di kullec, mačči d winna yakk. Ibeddel akk sser. Ma d imɣaren, mazal-iten d Yennayer n zik. Ma d arrac-agi, beddlen akk, rran-t mačči d winna. Nniɣ-as Yennayer n zik-nni. Yennayer n zik-nni yesɛeddayen-t s lehna. S yiyuzaḍ n Leqbayel, bibras terna-s di tferka, akked ibawen iquranen, wwan s waman n tala. Ad ẓẓiẓnen s aqejmur, ad d-mlen timucuha. Tamɣart sennig lkanun, ad s-tekkes lmerqa. Ad ṭṭsen ad yali wass, afellaḥ iserreḥ i tyuga, ameksa yessufeɣ lmal, jewweq deg udrar yezha, ttcawaren imeqqranen, ɛacen s nnif d lḥerma. Tura beddlen-aɣ warrac, ttḍehiren di berra. Mi d-yewweḍ useggas ajdid, ad t-mmagren s lbira. Imawlan ad ttxemmimen, leɛmer smiden tanafa. Smuzguten ma d-kecmen, ssaɛtin neɣ d lweḥda. Yuli sskeṛ d uṭansyu, kul ṣṣbeḥ ar ṭṭebba. Wellah ma bnint temɛict, izad nnḥas d leɣla. Awer ḥazen deɛwessu, awer sɛun yir dderya. Tanemmirt. Aḥuddu aḥunnu fell-am a xalti Newwara, tanemmirt tameqqrant, d asefru s wazal-is, ad d-yehdu Rebbi leɛbad-is ɣer ubrid n teqbaylit d ubrid n ṣṣwab. D acu-t usefru nniḍen i d-theggaḍ a xalti Newwara? Asefru nniḍen xedmeɣ-t ɣef uzemmur. Imi d lweqt uzemmur. D lweqt uzemmur, aql-i ass-agi qqimeɣ deg uzemmur, leqḍeɣ azemmur. Xedmeɣ syin yiwen, xedmeɣ-t-id ɣef leɛmum-iw, ilin di Lqeḍa, mmuten di 3 yid-sen, d lechur kan akka. Après, aneggaru, seg uxxam-is ruḥeɣ s Azemmur, deg yiḍ ttruḥuɣ-d, ttuɣaleɣ-d s axxam-is, xedmeɣ-asen-d tajmilt, asefru-agi. Nniɣ-as aql-i deg idurar ɛlayen, ara leqḍeɣ azemmur. Ifassen-iw cerrben di tciṭa, ma d iẓri-w ay yeccercur. Mmuten leɛmum-iw deg 3, ul-iw yenneɣna, i ten-iferqen d lechur. Rnan ar baba ɛzizen, bu lhiba n yizem, deg udrum inqes nnur. A Rebbi efk-asen lǧennet, a wer sen-tgeḍ aɛekkur. Ay ilmeẓyen-nneɣ, sɛut nnif, wer nesɛi tagmat meḥqur. Ilaq ad temcawarem, ad temɛawanem, ad temḥemmalem seg wul. Ad iddukel ṛṛay-nwen, Rebbi ad ken-iɛiwen, i ken-id-iǧǧan d lefḥul. Tanemmirt. Amin. Ad am-yeɛfu Rebbi, yeɛfu i lwaldin-im, a xalti Newwara, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma i wigi akk yemmuten d widak irkel yemmuten. Aha, ay adra tesɛiḍ asefru nniḍen akka ɣef uzemmur neɣ xaṭi? Ad xedmeɣ-d yiwen usefru d amecṭuḥ ɣef uzemmur. Ad d-yesmekti leɛwam n zik. Yeɛni, timɣarin, nekkni mazal-aɣ kan akken ar tura, mazal-aɣ dinna. D lecɣal n zik kan i wen-nettkemmil i nxeddem. Teɣzi leɛmer-nkent, ncallah. Nekk-im, Ruḥ ihi. Wagi nniɣ-as, atta yewweḍ-d ccetwa, ad nekker ad nelqeḍ azemmur. Ad awiɣ iwaziwen ad iyi-ɛiwnen seg wul. Ad sniwleɣ deg yesɣaren, seksu d tɣelliwt d ucedluḥ. Ad neqqim s iri lkanun, ad nečč deg yiwen uqedduḥ. Ad s-nernu lqahwa lfitra, win tt-iswan ɛeggu ad iruḥ. Ad ččareɣ icbuyla-iw, s-yes-sen ad fkeɣ leɛcur, ad icfeɛ deg warraw-iw, i wudem-iw ad d-yernu nnur. Tanemmirt. Ncallah, ṣaḥḥit a xalti Newwara. Gar temɛict n zik akked tura, a xalti Newwara, mačči kif kif akka tenniḍ akka. Mačči kif kif, mačči kif kif. Llan ahat kra n yilmeẓyen wwin-d abrid nniḍen la ɣir n tjaddit. D acu tzemreḍ neɣ ahat ma yella tesɛiḍ asefru ɣef wayagi neɣ acu tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ neɣ ad d-thedreḍ ɣef wayagi? Mačči kif kif tamɛict n zik d tin tura, ama f imecṭuḥ, ama f imeqqranen. Tbeddel. Tbeddel. Mliḥ. Mačči akka i tt-id-nufa. I kemmini amek i tḥemmleḍ tamɛict-nni n zik neɣ d tin tura? Llant leḥwayeǧ i xir tura, lameɛna lbenna i xir zik, leqder i xir zik, yesɛa medden tasa, yemḥemmalen medden. Zik, win yesɛan ad s-yefk i wayeḍ. Tura sɛan medden imenyaren, ad ɛumen, yiwen yeqqim icruz, ur zmiren ara ad s-beddlen fell-as ula d Kul yiwen yettxemmim ɣef yiman-is. Jamais tura tesɛiḍ cwiṭ. Tesɛiḍ ilaq ad tesɛuḍ akteṛ. Tesɛiḍ ahat kra usefru ɣef wayagi, neɣ? Yiwen ɣef temɛict n zik, tin tura, teqcicin. Deg n tura, d tigad n zik. Tigad n zik. Ruḥ awal ihi. Nniɣ-as amazeg-nkent acu d tura, ccɣel-nkent yesɛa lqima. Tettɣaḍemt irgazen-nkent, tettɛicimt i lehna. Ad d-kkrent ad teddment ṣṣak, ad truḥemt ar lxedma. Tin yesɛan ṭumubil, ma ulac transport yella. Ala trekbemt i lkiran, ad ternumt lmusiqa. Arraw-nkent i la crèche, ad txellṣemt ccehriya. Imi d-usant tameddit, ad d-ɛeddint ar tḥuna. Ad taɣemt lxebz d ufermaj, tamellaḥt uṛubu tella. Ad tawḍemt s axxam-nkent, ad teqlemt lbaṭaṭa. Lemwas akked tferciḍin, teqqimemt ar ṭṭabla. Balak akka d asawen, ad tsettemt kan di berra. Terramt ttar i sut zik, rnumt ccer d lmeḥna. Ad teddunt ḥafi ɛeryan am unebdu am ccetwa. Ad d-tekker ad tezg ayefki, ad tessureg ɣer tugga. Inifif tessureg-itt-id, teɛmer-itt i msenda. Tɛedda ad teffer leɣbar akken ad truḥ ar lexla. Teǧǧa mmi-s idduḥ yettru, aẓeṭṭa atan di tesga. Teddem amrar d tgelzimt, terna aqba s ufella. Tusa-d tegla-d imṣelḥen, attan terra ṭṭerḥa. Ad tefser tidencin-is, tettfaṛas tugga d lehwa. Deg uzal i d-iwweḍ s axxam, dduzan ur mzin ara. Tewwi icerdan ubelluḍ, tesseww-iten-id i lɛafya. Tefka-yas temɣart ṛṛbeɛ-itt, s yiccer-itt i d-tebḍa. Cwiṭ n yiɣid i tbeckurt meskint ur teṛwi wara. Ala ur d-ini lluẓeɣ, taniḍt n temɣart tesla. Ad s-ddmen iceṭṭiḍen-is, ad as-rnun tiyita. Tanemmirt. Am yeɛfu Rebbi, d tamedyazt s wazal-is, teswezleḍ-d tudert n tmeṭṭut taqbaylit zik akked tura. Awalen-im akk a xalti Newwara sɛan sser, akka tesɛiḍ akka kemm sser. Tanemmirt imi d-truḥeḍ ɣur-i ass-agi, imi tqebleḍ leɛraḍa-inu. Acu-t wawal n taggara, ahat, ama i warraw-im, d arraw n Leqbayel irkel, ahat, d tarwa n wacu ara sen-tiniḍ? Ad ssiwḍeɣ tiɣri-iw akk i Leqbayel anda ma llan. Ad s-iniɣ akk tanemmirt-nwen, azul fell-awen. Ad ken-iɛin Ṛebbi deg lxedma-nwen, deg wayen tettmennim, deg wayen lɛali. Ad fkeɣ akk azul d aḥmayan i warraw-iw, ama di Lkanada neɣ di Fransa neɣ di Lispan neɣ aṭas i yettilin, mačči d yiwen ad t-id-iniɣ, ttakeɣ-asen akk azul d aḥmayan. Tanemmirt. Tanemmirt i umusawim, ṣaḥit. Ṣaḥit a xalti Newwara. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi akken i yi-teɛǧeb i nekkini. Ihi ur tettut ara tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim, tabunim ɣer Tmaziɣt Musawi.